video. Electric fan ka pa. Bagong ligo ka. So talaga sobrang kulit eh. Yan na naman. Ba't pa gusto mong padumi ha? Gusto mong padumi. Gusto mong padumi ha? Tatak ka ha? Gusto mong padumi. Dumi-dumi ha? Electric fan ako. Tama na. Tigil. Stop. Bad ka. Bad. Ilikuan ka nga para malinis. Papadumi ka tuloy. Orderan pala.